Le Pathian ṭhatnak hi lamkaltu a ngan pakhat hme pariat chungah cun miphun vialte sinah ka tette va si u a kan ti. Le topic pakhat chung ka luh hlan deuh te ah khan ka tette va si u timi kong he pehtlaih in hmailei ah Pathian nih a kan dawtnak, damnak, luatnak a kan peknak, thluachuah a kan peknak, hnangamnak a kan peknak le Pathian kan cungah a ṭhatnak kha chim khi kan duh ṭheo tawn. Si ko lo maw? Si, cucu kha bantuk kha tette khan an ti. Le cucaah cun Johan a ngan pali chung i kong he pehtlaih in zeitindah tette kan khan awk a si timi te kha tlawmpal te vei ah thazaang pek kan duh hna. A ruang cu tette tette khan hi Pathian zong nih a duh, kanmah zong nih kan herh. Ka tawnmi pakhat ah cun kan u pakhat kha Pathian dawtnak a va hngal i ai lawm tuk i Siapa a ka ti, kei cu ka ka in ka chim lem la lo, ka nun tu hi ka u ka nau le hna nih zoh hna sehlaw ka nun hmang hin Pathian dawtnak hngal hna seh, ma cucu a biapi deuh lo maw? Ka ka i ka chim ṭung i ka tlinh lo ahcun ka mual pe pho la cu tiah a ka ti. Mah cucu zapi kan nunnak ah um tawn ve la ka zumh ko. Le khakha a si lo ee ka ti. Maw mah khakha a tling lo ee ka ti. Khakha a ṭha ko na a ṭha bik si lo ee ka ti. Kei hi na sinah ka hung phan sakaw. Khamhnak kong zong kan cawnpiak, pennak kong zong kha kan chimh ve. Le kan chimhmi hi ka comi kha ka khap tawk tein co ve seh ti kan duhmi si. Ka rak i chuah sualnak vialte, rak rak i palhnak vialte kha ai palh ve sual lai tiah khan sernak te kan chimmi hi in chim hlah ning law te na fiang kho la maw ka ti. Zeitin hme ka fian khawh la na ka chim hmanh ah ka philh chawm hi a ka ti. Aw ka upa hi kei cu a piangtharmi ka si i pennak zongah a lutmi ka si caah hin keimah nun tu i zoh sehlaw piangthar te seh in ti ning law na sinah kum khat ka um zongah khan Pathian dawtnak na hngal kho la lo ka ti. Cucaah chim a hau maw? Ka chim hmanh ah khan vun ka nawlhpiak rih a ka ti cu. Salomo, ya ka philh le zeimi si kha a ka ti ko cu keimah bantuk si ve ko cu. Chim hmanh ah khan kan thei kho lomi a va tampi va si kaw. Cucaah cun zeitindah a chimtu an um lo an zum kho la ti cu kan nun lawng a za maw? A za lo, a za lo. Chim hrimhrim kha Pathian nih a kan fial. Hallelujah! Chim u ti. Mah kha kha daw Pathian nih ka zahpi hlah u a timi cu si cu. Mi kong chim cu kan i rep ngai, kan kong chim zong kan i rep ngai na ti. Pathian kan cung i a ṭhatnak kong chim kha kan ning a zak siah Bawipa i lawm la lo. Cucaah tipil in zong kha Pathian kan cungah a ṭhatnak kong chim tette khan pakhat a si ee ka ti cang kha. Kha tipil in hi tette khan he ai khat bakmi si caah tipil kan in tikah zei hmai ah dah kan in tiah kan ruah awk a si tiah kan cawn kha pakhatnak Pa, Fa, Thiang Thlarau hmai ah a pahnihnak ah Khrihfabu chungkhar zumtu hna hmai ah a pathumnak ah zumlotu hna hmai ah a palinak miṭhalo pa kan ralpa Satan hmai ah mah khakha langhter a si i tette kan khanmi si. Cucaah cu tette khan timi hi Pathian nih nan chim lai ti kha kan ti khakha khi zeitik paoh ah va chim zong kha si ve lo mu. Thawngṭha tu hi cu a caan a rem zongah a rem lo zongah chim peng uh ti si thawngṭha khamhnak thawngṭha hi aw. Asinatein thil dang kong kha cu a caan nan zoh thiam la a kan ti. Pennak kong te pawl ti. Cawnpiak ding a herh ah chimhrimh a herh te pawl ah mi hmai ah chimhrimh lo ding. Kan nupi le zong hawileng hmai ah mualphoh bantuk chim lo ding, biazeu hna hmang lo ding. Fale zong kha upa cem hmai ah ngakchia cem zong sik lo ding ti pawl kha Pathian nih mah a kan ṭhenpiak dih. Ti. Zeicah ti si ahcun nu le va zong kan fale hlan ah kan i sik tuk ahcun fale nih nu le pa respect nak kha an nei kho lem ti lo. Cun upa cem kha ngakchia cem ngakchia ngakchia hna hmai ah a nau le hmai ah kan sik peng hna cucun u le upat kha an thiam ti lo. Le khamhnak si loin nunchung vancung pennak kan luh khawhnak hnga ding caah cun zeitik paoh ah chim a ngah maw? A ngah lo. Sihmanhsehlaw khamhnak cu a caan a rem zongah rem lo zongah an thih lai zongah va chim ko ti si ko. Cucaah cu ai lo lo. Cun khamhnak a comi hna a co rih lomi hna cu an sinah bia na chim tikah ee ti. Zeitindah a thlum cem le a al cem la zeitindah sui sawng hmuh ti keimah ka chimmi hi a se un sa khawh la tiah nan hmur nan ka tiang nan i sum lai i a ṭha cemmi biafang kha nan hman la ti. Sanate khamhnak a co ciami kha cu ti khan nan hmang la lo ti sik a herh ahcun nan sik la ti. Ai lo maw? Cucaah khamhnak a co ciami hna kha khamhnak a co rih lomi bantuk in mama le ti khuitezu bantuk a thlummi lawngte kan pek ahcun a donghnak cu an ṭhang kho ti la lo. Khrihfabu zong an puitling ciami rawl hna ulh pah cangmi hna kha ngakchia mama pek bantuk kan in pek hna si ahcun nan rawk dih lai. Nan nih ve zong ngakchia sinak ah nan i lawm ve meme a si ahcun nan ṭhang kho ve la lo. Cucaah kan ṭhannak hnga ding caah cun thingkung he ai lo. Thingkung a ṭhannak ah nilin a hau maw? Ruahsur a hau maw? Nawn toih a hau maw? Ye. Cu lawng hmanh si lo, thli zong a hau rih tiu. Cun rungru zong kha lakpiak a hau i a ngeng zong kha thlonghpiak a hau. Ti toih lawng kha i lawm seh law a ṭha kho la maw? Cucaah cun nawn cu a rim nam cu tiu. A rim a nam nate thingram ca a ṭha maw? A caan caan ahcun a hei uar lo tukmi mi nehsawh thlanglamhnak le harnak na tawnmi hi na ṭhannak ding ca rak si ve cu. A lin tukmi boruak hna khi a hong ra lai i vawlei thawngpang a lin sa ngai asinate kan thlarau ṭhannak ding ca a rak santlai tuk ve mi si. Kha bantuk harsatnak kan ton lo thlacam zong kan tlolh dih la, rawl ulh zong kan huam la lo. Minung pakhat Thiang Thlarau kan co hnu ahcun Pathian nih kha bantuk weather kha a kan par a kan palter thluahmah i midang ṭhal lio ah a cheu cu fur caan hna rak sa kho ve. Cucaah kai lawmh lio ah hin ziah ai lawm ve lo ti zong kha ti awk kan ṭha lo i nu le va zong kha kha kan weather kha um tawn. Cucaah khamhnak kong Pathian dawtnak kong na sin i mi sinah a can a rem le rem lo zongah chim hna na va duh hna a si si i khakha zeitindah tette na khan lai a pakhatnak cun piangthar ciami hna sinah na hrin ṭhan hnu ah nai tharchuahnak te hna tette na va khan tik paoh ah zeitindah na va khan la timi kha mah khakha tlawmpal te ka van langhter ta la mu. Le hoi bawt kha ka herhmi si le siseh. Le Johan pali chungah nan zoh a si ah Bible kha ka lak ti la lo i mah ka chim hnu ah khan tlangtar dang te ah kan kal te hna lai. Ngah ko, ngah ko. Thank you. Tette khan ning ka ti ko la maw? A pakhatnak ah tette khan kan duh si ahcun ka fale hna nan hmu kho maw? Aw. Tette khan kan duh si ahcun a pakhatnak bik ah hin a hlan i kan sining or kan dirhmun kong langhter silole chim. Tette khan kan duh ahcun zeidah a si ti si ahcun kan paw a fak ahcun ti a hlan ah khan Pawfahnak in a dammi i tahchunh ko si aw chikhat te mu. Pawfahnak na dam i tette khan na duh. Na duh tikah khin na damnak khin na thawk a si si ahcun zeitindah a pawfahnak khi a rak si ti kha nan thei kho la lo i cucaah a hlan ah cu kei hi pawfahnak kum hnih a rak neimi ka si. Ti a za ko lo maw? Za ko cu. Cheukhat cu ti khan khan lo. Ka paw fak lio ah hin ka vapa ka thawh le a miku thut ning hi aw ti khan an van thawk le ka va ṭhang ah hin chizawh kha a zam le zute ah ka rel muithla ka rel le ka hei ṭih ning an hei ti caw. A mui tuk hoi le khakha khoika thlah laih onnak a um timi kha ka kawl le vam kai su a hau lo kha pawl kha. So maw? A ti sei tuk in mu a detail tuk in chim hau maw? A hau lo. Ka paw fak ah hin a ka zohkhenh lo eh. Khi ka ing hna puang tuk eh pumh zong ka huam lo eh. Hei ti pawl tiang kha a hau lo. Zeidah hau ti sia a hlan i kan sining kan dirhmun kha langhter chim ti. Zeidah si ti si ahcun hika zawn ah hin a tawifiannak in le cun chim awk a ṭhami lawng kan chim la. Zei kong? A hlan kong maw? Atu kong? A hlan kong. Le tette kan khan tikah khin mi zong hnursawn ding si lo. Ti. Mah kong te khan si caah khan chungkhar kong zong kha va lak len kha hau lo. Laitlang hna va tlung ta zong kha hau lo. Ti mi zong kha va lak len kha hau lo. Kei cu pawfahnak a rak neimi ka si. Mah cucu sizung ah ka kal i kum mah vialte kha kai thlop i ka dam kho lo ee timi kha a hlan kong chim awk ṭhami kha kan chim a herh. Ti. Cheukhat cu mah kha an chim a herh lo tiang kha an va chim tikah cun mah kha kha zeihme zeihme aw si hnga kan ti. An tette khannak kha a ṭha ko na hmual a nei ti lo. Hmual a nei ti lo. A herh lomi kha tampi an tanh. A pahnihnak ah cun zeidah kan khan ding a si ti si ahcun a hlan kong si ti lo atu. Atu ah Pa, Fa, Thiang Thlarau nih a kan zaangfahnak kong Phundang chim ahcun damnak, luatnak, teinak, khamhnak, phunphun mate mu. Kha pawl kha atu cu Bawipa nih a ka zaangfak tuk i ka dam cang ee ti kha mah kha kha chim ding si. Ti. Le a sau a sau hau mi maw? A hau lo, dam kha dam si ko cang. Yeah. A pathumnak ah cun zeitindah kan donghter lai ti si ahcun Cucaah tette nan khanmi hna, kan khanmi hna nih khin hika hin ṭemṭawnnak, zawtnak, lungdonghnak, hnabeidonghnak, anxiety, nun huam lonak, problem tampi an rak neih ve lai caah khan mah khakha nanmah zong keimah bantukin a hlan ah nan si ve maw, atu nan si ve maw? Pathian tu i bochan u law Pathian i tuah khawh lomi a um lo ee tiah khan siaherhnak in donghter. Zei in? Donghter. Kei hi si a la ai in a dam kho lomi ka si nain Pathian nih tuah khawh lomi a nei lo. Nan lungdong hlah u. Keimah bantuk nan um sual maw? Pathian nih hi nan hmuh ko hi, kei hi tette ka si ti kha a pakhatnak kan tonmi kong he a pahnihnak kan tonmi kong he zeitin siaherhnak kan langhter lai. Hi vialte kan tuah tikah khan a tlangtar cu Bawipa sunparnak caah siseh. Hallelujah. Mah kha tette khan cu si. Samaria minu kha Jesuh an a tong. A thei colh kho maw? A theih hnu a va tli i a khuami sinah hitining tette a khan. A khuami hna nih amah hmang in Pathian dawtnak hngal maw? An hngal. Cucaah mah hihin na thawk ahcun zeitluk in dah Pathian a cungah a ṭha timi kha khoika in dah na rak dam timi khoika in na rak luat timi an thei kho la lo. Cucaah a hlan na sinak kha na ningzak hlah seh. Zu a ding balmi na si ah ka ding bal ti ko. Salo maw? A detail tuk in na chim thiam lo zongah a hlan ah zu a dingmi ka si kei cu kai pum na tein mah ti bantuk hin mu nupi a rak daw lomi ka si va dawt a thiam lomi ka si nu le pa chim a ngai lomi ka si kei cu cucu ka rak tuah bal ti kha chim tlak kha cu chim phung si khakha na chim lo ah cu zeitin hme a luat ti kha mi nih an thei kho la lo A cheu cu mika in kan thawk ciammam le hihi kan philh tikah cun Pathian nih khin thluachuah pek zong a pek kho lo. Mi zong thalang thazang lak zat in an la kho lo. Cu cheukhat cu mihi si loin sehernak kan thawk ciammam hoi le thawngtha chim kan i lawhter hoi. Ti. Le cucaah cun tette khan cu matihin kan khan awk a si. Tawinak tein si. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Kan herh ko lo maw? Eh kan herh. Hitin ning kan kal thiam a si ahcun na tette khan zong kha Bawipa nih thlua chuah chin lengmang na tette khan lai zong kha na ngeih lai. A cheu tette khan cu thawngṭha chimnak an sau deuh. Ti a herh lo pi khin ti khin ti khin an zam thluahmah le tette an khan lai paoh an tha chia cia cang. Le thlacamnak tete zong ah khan khakha nei ding chungkhar thlacamnak tuah tik zong ah khan nei ding. Tahcun nan ah chungkhar thlacamnak hna hi fahniang hna an um ahcun fahniang level kha nan theihpiak ve hau cu. Ngut lak tiang nan hruai ahcun a thaizing nan hruai kho ti la lo cu. Si lo maw? Nangmah na tui zawnpi khin Efia pa rat lio ah khan eh ti law thlacam kha van hruai law nangmah le keimah tham cu a si khua ahcun zahan kan i leng bantuk nazi pakhat tiang kan khan khawh ko la cu. Sana te khalak ah khan fahniang kum zeizat dah a si falai nih zeizat tiang dah a celh timi kha kan tuang piak hna lai i kan ka thawh saling zong kan hei ngol piak lai i a thaizing ah thlacam kha an huam ṭhan la cu. Ti. Cu lo i kan nam chih kan nam chih na ya na ngu ṭha tein na ngai lo kan hei ti ri a ngut cangmi kha kan nun kan thiam lo caah a thaizing kawh khawh an si ti lo. Cucaah chungkhar zongah thlarau fim a hau maw? A hau. Ti. An duh saling zongah ngawl piak awk kha si. Khakha chungkhar zongah mah hihi hman ding a biapi ngaingai mi si. Kan hawh ko hi aw. Kha asile atu cu ka dang ah kan kal cang hna lai. Pathian bia hi Baibal nih zeitindah a tahchunh kan hal ta hna. Pakhat, van chim rih u. Mei inn bantuk. Cun teh sobul cun teh kha A hau duhning Pathian biak dah a biapi bik timi kha kan tlangtar sala. Kha van ka zul u. A hau duhning in Pathian biak dah a biapi bik. Bible ka van kau hna usih. Johan salai. Johan dal li 23 24 tiang. Ka fale ka page te tuan deuh ka ite kha van ka langhter piak cang u mu. Zeizat? Kan rel hna la mu. Nan hmuh cang maw? Kha Pathian cu thlarau a si zeiti? Thlarau le biatak in page 78 please. Kha Pathian cu zeidah a si? Kan Lai Baibal ah khin zeitindah ai ṭial ti si cu awk a ti ko lo maw? Hrimhrim a telh maw? Baibal an leh tharmi zong hrimhrim a telh lo. Le hika hi Mirang ca kan zoh a si ahcun God is rel hna usih one two three go. God is spirit and his worshippers must worship in the spirit and in truth. Must ai tel maw? Cucaah hrimhrim le awk ai lo maw? Ai lo lo kan cawn cang mu. Zeidah serious deuh? Hrimhrim compulsory si, a loh theih lo bak si. Cu ruangah cun zeitindah kan khawngsin kha zeidah si kha? A hau duh ning in dah Pathian kan biak. Aho duh ning dah? Aho duh ning Pathian biak dah? Ah. Zeicahtiah kan duh paoh Pathian kan biak le kan van zoh hna la. Pathian cu zeidah a si? Pathian cu pakhatnak thlarau a si. A pahnihnak biatak zong a si. Thlarau in kan biak maw kan zoh hna la number one. Number A. Pathian a biami kan si maw kan zate? Kan kut thlir u si a biami paoh. Thank you. Bawipa thluachuah pe hna seh. Okay. Mah ka kha ka si nan van timi tiang lawng a si i Pathian nih phundang in cun Pa, Fa, Thiang Thlarau nih cun Thiang Thlarau a neimi lawnglawng hi a ka biatu tiah a kan ti. Na nei maw? Thiang Thlarau nei lomi cu Khrih ta an si lo tiah a ti. Thiang Thlarau kan co maw? Thiang Thlarau kan co maw? Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Thiang Thlarau co lo ahcun Pathian a biatu tiah cunglei nih a kan ti rih lo. Kanmah le kanmah lawnglawng nih khan kan vai ti kha si. Van kainak sa maw? Cucaah thlarau in biak timi cu zeidah kan, kan neih hrimhrim hau? Thiang Thlarau kan sorry ah kan co hrimhrim awk ma si hrimhrim ding a si. Thiang Thlarau co in Pathian biak hi biaknak dik cu si. Atu cu biakinn neih lo kong ah kan buai tuk, Thiang Thlarau neih lo kong kan buai lo. A kut van beng piau ka nu kha. Saklo maw? Mino hi pumh an fel ma fel lo kong ah kan buai. Cheuhra cheukha an pek ma pek lo kong ah kan buai. An nu kha hmai kan chia cu. Thiang Thlarau an co lo khi zei hme an pek la, zei hme an lam khawh la, zeitin hme kut cu an thlir khawh reng la si lo maw? Thiang Thlarau a nei lomi khi Bawipa nawl ngaih va ti len cu zeitindah a ngaih khawh la? Ai hne lai i a ba la a donghnak cu pum a huam ti la lo. Fimchimtu kan nei zeitin hme kan fim khawh la? Hruaitu kan nei zeitin hme ka ke kan tukhal cu kan zulh khawh lai? Tu kong zong ah kan um lo. Mehe member pe kan si ko la cu. Cucaah cu Thiang Thlarau nei kha a biapi cem ah Baibal nih a chiah. Pa fa thiang thlarau thiang thlarau nih kha a biapi cem ah chiah. Asinate Khrihfabu tampi cu kan member hi an hrin ṭhan dih maw timi na pumh ah an tling maw ti khi kan ngiat hna. Pumh tling le tling lo kha a biapi cemmi si lo, thiang thlarau co viar kha a biapi cemmi si. Kan tangka phaisa hna hi hi pawl hi pawl cawkmi zong hi a ṭha viar ko na te hi pawl hmanh nei usalaw thiang thlarau kan neih lo cu hell mei kan kal dih lai hi. Neih hmasat dingmi kha neih hmasat awkah chia usalaw neih hnu deuh dingmi kha neih hnu deuh ah khan chia thiam usalaw kan lam a tluang la maw? A tluang tuk la. Thiang Thlarau hi nei usalaw kan sual peng kho la lo. Bible ning in sual peng kan i tim ahcun Pathian nih a kan velh lai, a kan cawnpiak, a kan chimhrim lai i zei aa donghnak ahcun kan kir hlei lo si ahcun kan nunnak kha a kan fim ko lai. Motor na neih kan lawmhpi ko, inn na neih kan lawmhpi ko. Zei neih dah a biapi deuh? Thiang Thlarau neih. Cucaah biakinn na rat ah hin khot angki he maw na rat, lai thil he maw na rat, bek he maw na rat, brand timi mu a phunphun ka deh dawt he zi khi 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 kanmah pa si ah cu taisawm he zei pawng ti ko si. Nan nih te kan nih te Thiang Thlarau he maw na rat? Biakinn rat ah a biapi cemmi cu zei he rat? Thiang Thlarau he rat. Cheukhat cu kan thil ai dawh lo cu biakinn rat kan duh lo. Thil kha Thiang Thlarau nang ah biapi ah kan chiah. Thawngtha chimtu kan duh lo ning a chimmi an si. Kan duh lo ning in khi zeintila kan duh lo ning hi te ko si. Kan ruah ning in an si lo poah cu biakinn rat kan huam lo. Thiang Thlarau a neimi ka si caah ti kan tuak lo. Bia kan chim zongah Thiang Thlarau kan nei le nei lo kha tuak lem lo. A zia ṭhami kha van ah kan kai ter dih, a zia chiami paoh hell ah kan kal ter dih i cu ruang cu camping ka tuah paohpaoh ah zu a ding sa ei deuhmi paohpaoh khi an kai deuh i miṭha ahohmanh an hong lem lo. An van piang thar ciammam i miṭha ai timi kha an va seher hoi i Leikhat le bang cu meeting an ṭhu i zeitindah hi hna a ṭha ṭung i a piangthar lomi hi kan tuah hna a ṭha la timi meeting an tuah i an pawng te ah ka ṭhu i ka ngai ve ko cu. Siapa ngai ve lawlaw ko an ti. Tiin siseh an ti a donghnak ahcun bawlung chuih puai khi pakhat khi hei ong u selaw nanmah lei zu a rangmi a rim um lomi bantuk khi hei cawk i ti a si tiah hei dangh viar u selaw an rit viar hnu ah bat in van chek u selaw khem ah lupi u selaw ṭha hnga maw an ti. Khem a kai deuhmi zong khi a zachia deuhmi paohpaoh khi kan nam hna i kanmah mi piangthar ah kan ruah. A zachia deuhmi paohpaoh kha Baibal sian ah kan nam hna. A zia ṭhami kha Thiang Thlarau ka co maw ti kan ruat lo. Thiang Thlarau co lo in ti u zaṭhat khawh a si. A mak kho tuk. Chuahpi zaṭhat hi a ṭha. Thiang Thlarau co hi a ṭha cem. Cucaah Thiang Thlarau co lo Pathian biak cu vawlei lawng ah a ngah, cunglei kai a ngah lo. A ngah ko, hong ko, hong ko ti kha so welcome. Cheu cheu kan pe ve ko, hallelujah te ve ko, tholom thla ve ko. A piang thana design bantuk khan tu phaw te kha van i ei lengmang ko law. Mah kha kha thlan nih a kan phoih piak lai i thlan pin lei kha cu kanmah mehe phaw te khan kan tlak te ko la. Hell khi zumtu ai ti tarmi hna barbecue rawhnak si cu. Kha zeidah kan co a herh? Cucaah cu chungkhar ah hin cu ka nei maw ka ngei maw Khrihfabu zong cu cu kan nei maw ti kha bawi bik ding si lo i Thiang Thlarau kan nei maw ti kha bawi bik. Tangka zong Khrihfabu nih kan neihmi tangka hi first priority ah pakhatnak bak ah hman ding ah kan chiah dingmi cu Thiang Thlarau a co lomi hna caah chiah bak ding. Atu cu a tone bak ah khan dawh kan chiah cu. Nan nih bu zeidah nan lawh ve thei hlah. Jesuh ra seh law a lungtling hnga maw? Nan bylaw hna Jesuh ra seh law a lungtling hnga maw? Ahau lungtling thla ahau lungtling thla pa bi cem. Pa lungtling a biapi tuk. Cu lungtlinnak ding caah cun tuaktan le library ah ca rel le online hna va bih pal an tuah ve ko hi te a ngah lo thla cam hau. Thla cam hau. Vawlei hi a kar tuk cang le ti IA an ti maw AI an ti hme? AI an timi a van phun hmanh ah khin translate a kan tuah vial le Efia pa chimmi maw a hman ma hman lo ti man van hmeh colh law an leh khawh viar hna la. Kha pawl kha ma kan i rin la. Kha kha van hal man u thiang thlarau zeitindah kan co la van hal ma an leh kho hna la lo. An leh kho hna la lo. Zeitluk hmanh fim seh an leh kho hna la lo. Aman maw? Thiang Thlarau a hau lawnglawng nih a kan pek kho. Pathian lawnglawng nih a kan pek khawh. Tutan Thiang Thlarau a comi zong hi aho nih dah kan pek? Pathian lawnglawng nih a kan pek. Dawr zong ah zuar si lo. Cu ruangah cu Thiang Thlarau kan conak hnga ding caah hin thla kan cam hau, rawl kan ulh a hau. Crusade kan tuah tik zong ah hin siapa khoika inn ah a tlung lai, zeizat dah a phak a hung phak tikah laksawng kan pek la, zei rawl dah kan pek la, cu ti sia thlacam hna kan on la maw, rawl hrawn hna te on sala maw timi pawl kha a herh ve ko na te dawlat ah hei chia chung selaw. Cu nak a biapi deuhmi cu Khrihfabu nih crusade kan tuah ding a si caah sia cu pa cu nu a hung phan ding si caah kan zate nikhat tal rawl ul u si ti kha a herh deuhmi si. Ei thaw kan ei kan lawm tuk ko na te Bawipa ai lawmhnak cu mi pakhat hrin ṭhan khawhnak hnga ding ca hin rawl ulh le thlacam a hau ti kan pemh ve lo cu. Atu chan crusade kan tuah dan cu zeitindah kan tuah? Tangka tampi kan hei dih. Crusade kha minthang ngai kan van tuah. Laite hna kan van i thlah pa, poster kha special kan van tar, sawmnak ca te kan van thlah. Tlun inn te kha hotel zong va sa ko seh, inn zong sa ko seh. Siapa nazi zeidah a it la ai din la timi kha kan tuak tan thiam dih cang. Asanate kan tlolh ngaimi cu zeidah a si? Upa Pathian nih a kan thim hnawh chan kan hngal ti lo. Meeting ah hei ṭhut i siapa ratnak ding caah meeting ṭhut cu kan thiam natein a taktak crusade ah a chuak lo cemmi cu hruaitu upa. Kan tumi kha kan zun dih ṭhan te lai. Upa ngakchia dingthlu lairel Pathian nih kan kong hi a ruat dih. Mah pinah zeiti crusade cu hlawknak um seh ti kan duh na zapi crusade hi a min men a di zei ruang dah a phichuah ai dawh lo ti si ahcun crusade hi barbecue tuahnak in kan i olh deuh cang. Barbecue tuah lai hmanh ah timhtuahnak kan nei maw? Nei. Crusade tuah lai ah zei timhtuahnak dah a biapi cem? Rawl ulh thlacam hmate. Hruaitu nih thla nan cam lo aho dah cam lai? Crusade hi ahau nih dah a tuah? Van Ceu Thang nih a tuah la lo, Thiang Thlarau sala cu. Cucaah crusade kan tuah lai paohpaoh zeidah biapi cem? Atu bantuk chun i tlak te hna ṭah herh le ṭap bak. Bawipa tutan ah siama a phan lai, sia a phan ding si caah hin kannih na fale hi zei kan herh kan i thei lo. A hauh zia zong kan in thiam lomi a tampi la kan bawm hram te aw ti caan hi i sep ve zatani maw asilo ning ani zan tal maw zan khuadei te na thla cam cia kha hau caw. Plan kan suai dih cang, meeting ning bia kan ceih dih cang ti i ECC ngang barbecue rawhnak in awl deuh in crusade kan tuah tikah Bawipa ai lawm lo cu zapi cu Jesuh zong ti kha a tuah khawh lomi um lo na te khuakhat ah kal i zeihmanh khuaruahhar thil ka tuah ka tuah la lo ti a tuah khawh lo ma si a tuah a tuah duh lo a tuah duh lo si cu. Cucaah thla a cam deuhmi Khrihfabu chung kan lutmi le thla a cam huaha lomi ṭawan ya i a kan sawmmi hna sin Pathian rianṭuan ai lo kho lo. Cuti-ah velhlei maw kan hman? No, velhlei kan ngamh lo. Asinain inntek lei Khrihfabu lei zong nan biapi tuk ve cu. Kan fian khawh hna Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Planning suai i ECC ṭhut i hihi siseh kha laksawng kan pek cang le a tlung cang la bai a za lo. Sipuazi tuah cu ti khan a ngah ko la. Luhmuhzi tuah cu a ngah ko la. Support tuah ruah cu a ngah ko la ti khan. Thlarau ram ahcun Thiang Thlarau bawmh kan hal ta lo ahcun Pathian cawlzal in a cawl kho tawn lo. Tuchan cu zei chan dah a si? Thlarau a chan a si. Cawnnak zeitluk hmanh ngei usih, cawn lonak zong zeitluk hmanh nei hlah usih. Cawnnak zong zeitluk hmanh nei hlah usih. Hi a chim kan thiam chin lengmang tluk in a ngeih zong nan thiam chin lengmang ve. Nai thlen taktak maw? A chimtu zong a chimpi lawng maw kan thlen? A taktak ah teh a nawl kan zulh maw? Zeiruangah a chim thiam le thiam lo ah hin thlennak um sehlaw Van Ceu Thang Melbam ah a ṭhu diam la. Zeiruangah kan nakin nan thiam deuh pinah a cozah a thiam cem. A hmeh bak in a kan hmeh dih. Aw nem te nan duh maw an thiam dih. Tlangtlak kan duh maw an thiam dih. Library ah ca zeizat dah an i chiah an rel viar i hihi Rom kong an theih Efesa kong an theih. Kannih cu kan ṭhutnak sang kong hmanh kan thei lo. A hngalh viar na te zeiruang ah dah thlarau colak in an tuah khawh lo Bawipa lawnglawng nih pe tuah khawh cu. Jonah a au pah cu a tlik pah cu a au mi kha Pathian nih thlaw a chuah ko i mi an i thleng ko. Thiang Thlarau a kan bawmh lo ah cu au le zong ah khan a chawl. A ṭha tuk ee, a dih ko. Kan ram nih kan herhmi cu a ṭha kha kan herh ve ko nain kan herh cemmi cu a tak kha kan herh cemmi cu si. A tak kha kan herh cemmi si. Cu ruangah cun Khrihfabu zong nih chungkhar zong nih home crusade ka kawh lai atutan cu khoi weekend crusade kan tuah la ti te hna si ahcun thla nan cam ta hrimhrim cu a herh ve ko ti kha fakpi thazang pek kan duh hna. Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. San na ku kan cawnpiak hna lai man ah thlacam ta hau cu. Hika cung ka dir hlan ah thlacam ta hau cu. Cucaah innka ai awl hlan ah kha inntek pawl kha zeitluk na thla nan cam ve. Thlacam lo pi hna maw atu hi ka hung phan sual. Thla nan cam ko bu te ruangah maw Pathian nih a ka phakter. Pathian nih a hngalh la cu aw. Cucaah cun mah zong cu thlarau a comi hna kan rian a si awk si. A pahnihnak ah binak ah thlarau in kan biak le biak lo kan zoh ṭhan hna lai. Thiang Thlarau hi khoika dah um? Kha rel hna u sih. Pathian sin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika ah an lang dih hirher. Amah sinah cun kan kong cu kan i chim cio lai. Kannih cu van ti ṭhan u sih. Pathian mithmu chungah a cawlmi bantuk a fadawt le kan si. Thlarau sin hin kan i thup khawhnak a um maw? A mithmu chungah a cawlmi kan si. Kan tuahmi vialte a hngal dih maw? Minung cu kan tuahmi hmanh khi kan i hngal thlu kho lo nain Pathian nih cu kan tuahmi lawng si lo, kan ruahmi tiang a theih dih. Thlarau in kan bia maw van i check tuah usih. Thlarau in a biami cu mu Pathian nih a ka hmuh dih ti nun an nei. Kannih cu Pathian mithmu chungah kan cawl lo, biakinn mithmu chungah kan cawl. Zeicaah biakinn lawnglawng ah kan i dawi i kan zia a ṭha i zuk hmawm lo tein kan um. Mi mithmu ah a ummi kan um hoi. Mi an um lawnglawng ah khan a thli te thil kan tuahmi thil ṭhalo kha kan ngol. Thiang Thlarau a co bakmi zong nih Thlarau in kan biak ve rih lonak cu December mithmu ah kan i cawlmi si. Good Friday mithmu ah kan cawl ah cu Good Friday a dih in kan zia ning tiah kan kir dih la san a tlai lo. Kanmah duhning Pathian biak maw ṭha deuh Pathian duhning in? Pathian nih hmuh khawh lonak a nei maw? a nei bak lo. Thlarau in Pathian biak caan a phan cang, biak ve cang hna usih. Hallelujah. Na duh paoh Pathian bia hlah. Pulpi cungah zadang nei te, toilet le ah zadang nei, hi inn cung le ah zadang nei, rian ah zadang nei. Pathian mitmu chung na zam kho la lo. Thlarau in kan biak lo. A caan caan ahcun mu. Thlarau nih a kan hruai lo, thur thlarau nih a kan hruai. A caan caan ahcun naingan hi thlarau nih a kan hruai. Bata hi thlarau nih a kan hruai, tangka thlarau nih a kan hruai, rian thlarau nih a kan hruai. Pathian sinin thu khawhmi thil zeihmanh a um lo i tuhmi zun bak a si i nun lio lawng kan zun la lo, thih hnu zongah biaceih kan tong rih la, kan cong la tuzan lei ah. Hell mei chung luat lawng a za lo timi kong kha kan cong rih la. Mei pakhat nih a kan bawh rih. Okay, rel hna usih. Bawipa, na ka kawl dih hiher i na ka hngalh dih cikcek. Ka tuahmi vialte cu na hngalh dih. Lam hlapi kha vialte hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, ka din ah siseh, na ka hmuh, ka tuahmi vialte kha na hngalh dih. Kha van ka zul law ka tuahmi vialte kha Pa Fa Thiang Thlarau nih a hngalh dih cikcek. Ka nu nih a hngalh lo zongah, ka pa nih a hngalh lo zongah, ka fa nih a hngalh lo zongah, ka member nih a hngalh lo zongah, ka sayate nih a hngalh lo zongah, a cozah nih a hngalh lo zongah, ka board nih a hngalh lo zongah, ka sayate nih a hngalh lo zongah, a cozah nakin a ngan deuhmi Pathian nih a hngalh dih. Nan biakinn ah CCTV test sual u law a um maw? Ka chuak bak in a ka, a ka, a ka hmu kho ti la lo. Asinatein Pathian a CCTV cu universal ah a khat dih. Rali tang zong ah um. Thuh khawh si lo. Ngapi paw chung tiang a hlanh dihtu Pathian mit a si. Hallelujah. Cuti si ah in hal cang hna ning law. Thiang Thlarau kan co maw? Thlarau kan bia maw? Thiang Thlarau co in kan bia maw? Bia. A co cangmi nih cu Thiang Thlarau co in kan biak maw? Kha Thiang Thlarau a co cangmi nih hin teh Thiang Thlarau duhning kan bia maw? Bia lo. Mah khakha thlarau biak le biak lo Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Samaria minu kha zeiti hme? Jesuh dawtnak a van hngalh le cangka tein khoika tlang ah dah kai ai tim? Ha? Gerizim si maw? Zeiruang ti si tlang lawnglawng ah Pathian um timi a yusa kha an chan ah an nei. Tlangkai ai tim ah khan Jesuh nih khakha si ti lo ee, thlarau le biatak cu a phan cang i atu a phan cang a tinak sullam cu na sin ah khan Bawipa um ko ee tinak a si. Emmanuel kan Pathian a si. Hallelujah. Mah khakha an pemh tuk ruangah daw Jesuh thlan an vui zongah khan an tha chia lo cu. Thiang Thlarau nih a umpi peng hna cu. Cheukhat cu atu Samaria minu bantuk thlarau le thlarau in biak loin tlang a sami biakinn ah khan kan zam i biakinn lawnglawng ah Pathian kan chia i ihnak khan ah Pathian kan neihter lo. Kan hal ṭhan hna la mu. Mino pawl von ka le u. Na ihnak khan na Pathian maw a ngan deuh biakinn Pathian? Thangpi in kan zate kan inn Pathian maw a ngan deuh biakinn? Ai khat maw? Ai khat bak sanain kan nih miphun nih hin khoika biakinn dah kan nganter deuh? Biakinn bak si ko lo maw? Biakinn ah cun Pathian hi hmak zakhat kan pek i kan inn kan lo ahcun minus 10 bak kan chiah. Thlarau in kan bia lo, biakinn in Pathian kan bia. Sunday in Pathian kan bia. Pathian mithmuh ah kan cawl lo, pulhpi mithmuh ah kan cawl i biakinn mithmuh ah kan cawl caah Pathian duhning a bia lomi a fale cu thluachuah ahohmanh kan co lo. Cucaah cun pei nihin ah ka chim lengmangmi cu zei Pathian kan bia bu hin kan tlau a fak tuk rih. Thlarau taktak in Pathian bia u selaw nupa a hlen ngammi fale ahohmanh an um la lo. Atu cu zoh law nu le pa chikkhat te leng kan chuah kan lungre thei ko lo maw? Zeidah an rak deh hoi hnga ti kha dawh fale kong kan lungre a thei tuk cu. Fale leng an chuak le kan lungre thei, inn ah an um le kan lungre thei, inn ah khan an um le kan lungre thei chinchin. Zei ruangah ka nu nih a ka hmuh lo timi nun ah khan an i hngat caah thlarau in Pathian an bia lo caah nu le pa mitmu in Pathian an bia caah kan tlau ning fak tuk. Thlarau in Pathian hi bia u selaw zeitluk in dah Pathian hi kan um kan kalnak kip ah Joseph bantuk hin sunparnak hi a co hnga. Fale kong zong kan buai la lo. An duh le khual tlawng hna seh, an duh le khual kha tlawng ko usih, vacation zong chuak ko usih, an duh le ihnak khan te zong um ko usih. Pathian mitmu chungah ka cawl ti an pem ahcun kan lungre thei la maw? Thei hlah. Nu le pa mitmu ah a cawlmi he, darling mitmu ah a cawlmi he, hawikom mitmu ah a cawlmi he, chim duhmi cu nu le pa hmuh han lawng ah a ṭhami, hawi le kong han lawng ah a ṭhami, a thli te mi hrokhrawl. Kan tam tuk. Ka nolh ṭhan lai. Piangthar mi tampi cu biakinn chung um cu kan thiam tuk nain kan phone he khuasak ti kan thiam rih lo. Zei ruangah? Phone mitmu ah phone nih a kan pen, a kan uk. Khrih nih a kan pen kho lo. Dawtmi Khrihfabu online a ngaimi nan si zongah kan zate hin a hau duhning dah Pathian cu kan biak lai. Pathian duhning te Pathian a biami si cang hna usih. Thlapa cung hmanh kai law zumh tlak nai tlak lai. David bantuk man tu khal man selaw zumh nai tlak la. Zei ruangah David cu Pathian mitmu chungah a cawlmi pa a si. Ka cawl ti kha ai hngalhmi pa a si. Joseph a ngakchia tuk ko natein khur mitmu ah um lo, sal mitmu ah um lo, thonginn mitmu ah um lo, bawi ṭhutden mitmu zong ah um lo, Pathian mitmu chung a chuak duh lo. Hallelujah. Asinatein Samson cu nungak mitmu ah a cawl. A cawl tikah a umnak kha a ṭhat lo tikah a umnak nih a chuahpimi chiatserhnak thihnak kha tong ve. Zumtu mizachia, mihrokhrawl, lih a chim ngammi, um lo karah lengah ihnak khaan ah mi nih hmuh lonak ah kan Pathian a ngaih a chiat lai ni hi cu mu. Nutung no patung no zong online a thli te nungak hna nei. Kan tampi cu. USA ko ko khi an tam. Rian an ti nak ah khan nu le va zong an i chawn ti lo i an ṭuan ṭi mi hna an vai neih niam tu a donghnak ah cun khakha living together an i chuah ko. Pathian nih a ka hmuh i ka tuh ning ka zun la timi kha an pemh lo. An tuhmi ning an van zun hnu ah khan ayo yo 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 an van ti ciammam i Samson nih ayo a van ti khan cu ṭhawnnak cu chikkhat te a van hrawmh na tein ngaihthiam paohpaoh hi nun zua a si lo caah Samson a nunnak liam ve ve. Cu ruangah cun miphun hawi vialte a hau duh ning biak dah a ṭha cem. Hallelujah! Pathian duh ning te Pathian kan biak Pathian a duh bik cem mi si. Thiang Thlarau kan co maw? Kan co a si si ahcun Thiang Thlarau Pathian mitmu chungah a cawlmi bantuk ka si. Mitmu ka langhnak sullam cu zeidah si Pathian nih a kan hmuh dih timi te khi dawh ka langhter duhmi si cu. Bible ah um maw ka tiu law a um la lo. Asanate Pathian nih a ka fianter ning kha ka chim duhmi si. Mit hi hnawm ai ziak lo cemmi si. Pathian cu mit nakin a thiang deuh. Hnawm ce cu a duh lo. Cucaah thlarau in Pathian a. a biami si hna u si ti kha Pathian nih a kan duhpiak. Rel hna u sih. Ka hmuh khawh lonak pakhat ma van le vawlei ka khat dih e. Kei hi ka darling mitmu ah cawl ning law ka darling a ka hmuh lo paoh hi mi hrokhrawl te ka sala. Pathian mitmu chungah ka um cang caah ka darling caah cun kei cu zeihmanh phan awk ka um lo. Ka darling zong cu ṭhiamṭhiam a si. Nate nu le va Pathian mitmu chungah kan um lo ahcun phohpian khawh foi maw? Foi te. Mi mitmu ah um khawh a si. Cu ruangah cun thlarau le biatak Pathian bia hna usih. Rel hna usih. Kha khakha a ngan bik le a biapi bik nawlbia. Hrinṭhan kan si hnu ah nawlbia pakhat, nawl pekmi pakhat Pathian nih a kan nei. Cucu tangka neih lo zong a puai lo, dawh lo zong a puai lo, Cun fimnak kan neih lo zong a puai lo, an rum zong a puai lo, an fim tuk zong a puai lo. Asinain a puai cemmi cu hrinṭhan kan si hnu ah Pathian dawt ve lo si. Cucaah mi vialte nih thazang hau lo, tangka hau lo tein thinlung bak a kan hauhmi cu ka daw bak u a timi si. Pathian a dawt taktakmi nih cun Thiang Thlarau an co hnu ah hin Pathian mitmu chungah cawlmi ka si. Biakinn lawnglawng ah Pathian dawt kai tim ti la lo. A ka hmu a ka theih dih bantukin Pathian fek tein ka daw la a timi hna sinah Bawipa ai phuang. Bawipa min thiang thang si ko seh. Piangthar mi hrokhrawl sin Pathian ai phuang bal lo. Na dawt lo le ngah ve. Rel hna si thangpi kan rel hna 1 2 3. Bawipa a daw lomi cu a cungah chiah si ko seh. Bible dawh a si ve hi. Thluachuah hmu seh tim lawng amen kan ti la lo. Pathian hi na duh le deh lengmang ko. A ka hmu lo, ka nu nih a ka hmu lo, hei ti ko. Anih nih a ka hmu lo, ti lengmang ko. Ahodah a zun ṭhan lai? Nang le kei nih kan zun lai. Zeitikah Bawipa ka ngaithiam kan ti lo ah kan zun ko la. A sal le dirhmun ah a dirmi hna le bang cu ṭih a nung ngaimi cu Pathian nih mi hihi a duh ti a hngalh ko na tein a tuah lo ahcun a fakmi tuknak a in la ti. A hngalh lo na bu te a tuah sual zongah a dinmi tuknak kha ai huah ṭhiamṭhiam la ti. A sal la timi cu Pathian rianṭuantu kanmah pawl kha kan timi si. Pathian hi dawt a ngah bantukin dawt lo zong a ngah ve. Cucaah cun rel hna usih Bawipa. Bawipa cohlan awk tlak a simi thil kha hngalh i zuam u timi khi ka uar deuh i finding out what is acceptable to the Lord. Kawl cang zeidah Pathian nih a cohlan a ti bak ko. A lengah kan hrokhrawl ngai i Pathian biakinn ah dawh ngai te kan rami hi Pathian a lawm lo. Zeicah mah duh paoh in Pathian a biami kan si rih. Cucaah cu Pathian kan biak tikah hin zei paohpaoh Pathian nih a lawmh maw? A lawmh lo. Thlarau in Pathian kan biak a herh. Thlarau kong. Atu cu page number please number 2. Thlarau kong ka lawnh cang lai. Zei kong dah kan cawn lai? Biatak. Biatak kong kan van lak lai. Biatak cu zeidah a si rel hna usih. Pathian bia cu a nung, a ṭhawng, kap hnih har vainam ban deuh. Minung lung tawnnak tiang hliah cang le tlik an i tawnnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Zeidah si? Biatak. Biatak timi cu zeidah si ti si ahcun luku kan ti mu. Atu hi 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 biatak si. Biatak cu a pakhatnak ah zeidah si? A nungmi a si. Zeidah si? A pahnihnak ah a ṭhawngmi. Pathumnak ah kap nih har zei? Palinak ah oh khakha cu kap nih har ah chia usih ti. A palinak ah cun Pathian bia hi kan sining a hngalh dih maw? Kan lungthin le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Kan profet bantuk si. Cucaah cun siapa thla hong ka campiak law ka nunnak na hmuhmi um ahcun nan timi ka kai lawm tuk ko na tein biatak hi profet lakah a ṭhawng cemmi a cak cemmi si. Pathian bia nan cawn pah in nan luat te la kan ti hna kha. Ahodah Pathian bia thla kan campiak lo Pathian bia na ngai la na luat te la kan timi pakhat na um ka hin ahodah a si kha? Tuchun ra ve maw? Ra lo ti. Rawl chum rua ti. Nizan i a luatmi kha thlacam piak kha duh tuk. Thlacam piak loin nang cu Pathian bia na ngeih tikah a luat te ding na si ka ti thla ka cam piak lo. A luat taktak zan kha hika hin ka u le ai kuhmi kha Ti? Aw aw aw. Hodah si kha? Hmm? Salo, salo. Amah salo. Blessing nu semen la mu. Nizan nizan na kuhmi kha hodah si? Dimdim nu ma si? Aw dimdim nu sa ko. Aw si e. Keimah ka si ko maw ti. Dimdim nu nih khan thla hong ka cam piak ka ti cu. Ti. Luat ka duh tuk e, kai ṭem ṭawn tuk e ti. Pathian bia na ngai na ngai la na luat te la ka ti. Na luat cang maw? Kan kut beng ta tuah sih. Pathian bia hin a tling maw? Cheukhat cu thlacam piak nan duh ngai sanatein Pathian biathli theih lei ah kan chambau. Cu Pathian bia nih damnak a kan pek dingmi cu thla kan in cam piak hna zongah Pathian bia nan ngeih lawnglawng nan tam ve ding ka si. Mu? Thangṭhat lawnglawng ah a dam dingmi nan thangṭhat kha hau. Rawl ulh lawnglawng ah a dam dingmi rawl nan ulh lawnglawng nan dam la. Thlacam piak lawnglawng ah a dam dingmi thlacam piak ah nan dam lai. Sual ngaihchih lawnglawng ah a dam dingmi nan si ahcun zeitluk Baibal rel law na sual naa ngaihchih law na dam hlei la lo. Kan si ai khat cio lo. Cun Pathian bia in damnak um ve maw? A um ve bak. Sual i phuan lawnglawng ah damnak zong um ve. Cheukhat cu tette khan lawnglawng ah luat a um ve hoi. Cucaah na zawn te kha na theih ve hau. A hmai ah hung chuak u timi na ningzak hlah seh, na luatnak ding ca a si. Hallelujah. Cheukhat cu mu hallelujah na tuah hnu lawnglawng ah na dam la ka ti hna. Zei ruangah hallelujah a rak doh balmi an si caah. Sullam a nei di e, a hla in kan tuahmi si lo e. Kan fian khawh nak Bawipa thluachuah kan pe piak seh. Na khup i bil ti te hna khi sullam a nei dih. Khup din then cu zeihme a hau a rak timi pawl kha kha pawl hna kha an rak i tel ve an zate ka talo mu. Cucaah cun dam cu kan duh asinate a nawl ngeih kan duh lo kan dam la maw? A ngah lo. Atu zong zoh law Pathian biatak biatak in kan biak le biak lo kan zoh hna la mu. Biatak pa zeizat dah lang? Hmm, pali lang cang. Rel rih tuah usih. Kha Pathian bia cu zei? Thlaici. Rel rih tuah usih pahnih. Mah Baibal hi za ah za ai palh bak mi si. Baibal nan rel i ṭha tein nan khirhlei nan hlathlai lo i Thiang Thlarau nih an bawmh hna lo si ahcun nan fiang kho la lo. Zo u hi. Ngakchia chuahka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan dingnak thawngin nan ṭhang lai i ṭhan hnu pi ah khamhnak va co in a ṭial. A dang Baibal zoh u law salvation kedin chin timi ai tel lo. Zeidah si ti sia van ka zulh hmanh u. Khamhnak kan co hnu Pathian bia cawnnak relnak kan neih hnu pi ah kan thlarau a ṭhannak ding kong a kan cawnpiakmi a si. Cu ruang nan phiat lai. Atu an leh tharmi hi a hman cang. Rel hna usih. Ngakchia chuahka bantukin zeihmanh cawh lomi Pathian bia hi duh u, cu thawng cun nan ṭhang lai. Khamhnak ai tel maw? Khamhnak co hnu kong a ṭialmi si. Kha mah kha ka rak phiat u. Baibal bia hi kannih nih cun uat kha man i kanmah nawl in kan hei ti le a uat timi a sullam zong kan pemh lo le mu. Efia pa nih a duh paoh ah kan lehthal ter ta hlah u. Baibal kha pathum pali tlar khin kan rel ahcun kan rak chambaumi Lai Baibal nih a chambaumi tampi khi ti hmuh khawh a si i mah a chambaunak te kha cu remh khawhnak nawl kan nei. Hrimhrim timi zong awk a ti pengmi pawl kha mah pawl zong kha remh a hau cu mu. Kha cucaah cun Pathian bia cu zeidah a si? Cawh lomi zei? Cawh lomi zei? Kan hawi pakhat nih cun hnuk ti lengmang lah siah thlarau hnuk kan ti piak ko ka ti. Aw si maw ka ti. Hnuk timi kha a hei i rem lo tuk ti le. Thlarau hnuk. Hi zawn te ah hin pure milk a ti i cawh lomi hnuk tiah zeiruang dah Pathian bia nih a ti ti si ahcun cawh lomi hnuk a um ahcun ti tuah sih. Cawhmi hnuk a um ve tinak a si. Pathian bia hi ti cawh lomi hnuk kha ding u a kan ti. Cawhmi hnuk cu zei? A um ve caah ralrin ding. Cawhmi hnuk cu tlawmpal ka van langhter ta la mu. Thiang Thlarau rianṭuannak a um ti lo ti hi cawhmi hnuk. A um maw Thiang Thlarau rianṭuannak hi? Zei Thiang Thlarau rianṭuannak paohpaoh ka ta ve lo, thur thlarau a tor ve. Asanate Thiang Thlarau rianṭuannak a um ko na tein thur thlarau te hna a va um ve caah Thiang Thlarau rianṭuannak zong va doh chi kha a herh lo. Thiang Thlarau rianṭuannak hi hi Lai thluak nih hin a thei kho thlu hnga maw? Atu ah ka darling ka chawnh hei ti usalaw a mui dawh a van lang cu. Zeitindah a mui hi a kal ning si hnga ti ka tuak ah cu ka molh la. Thli ah maw a va choih ning si hnga aw hri nih le um lo zeitin me video nih le a ka zeih ṭung lo me hi zeitin me hi ka te hin ti khin a mui khi aw ci le bak hin a van hon khawh ning si hnga ti khi ai ruat kho lo. Phone te pawl kan chawn mui hmuhnak in khuaruahhar deuh simi cu Thiang Thlarau rianṭuannak si. Hallelujah. Hi lai thluak nih hi hngalh thluak a ṭha lo khi naute khi a hngalhmi cu hnuk din te khi a hngalh. Sanate atu hi pawl hi pawl hi a hngal maw? A hngal lo, holh zong pakhat hmanh thiam rih lo. Sinatein kan dawt tukmi ngakchia cu si ko. Cu ve bantukin Pathian leng luangpi nih kan mit te hna a sermi, kan kutdong te hna a sermi, hiti hiti ni tina kan cawl khawhmi te hna hi ruat lengmang law vawlei pumpi hi tluk wuih a nganmi dawh a kongkalawngpi ah thlai ko cu Pathian nih. Tung zong a nei maw? Thlapa khi zoh ko khi. Hri zong ai thlai maw? Ai hel rih hoi cu. Kan fa muh lomi khi arfi kan timi khi vawlei pinah a ngan deuhmi cu lawng te an rak si dih cu ma khi khi. Khi bantuk Thiang Thlarau rianṭuannak Pathian kutpi khi hngalh thlu vai ti mu selaw hi ngakchia te nih kan theih lomi a theih kan theih lomi a kan theihmi a va theih lo tikah khin Aw tiah kan theihthiam piak bantukin le amah zong nih a theih rih lomi a va tor kha kan hngalh bantukin kannih zong hi Pathian mithmuh ahcun hi ngakchia te nakin kan ngakchia chin rih. Zei kong dah chim ka duh? Thiang Thlarau rianṭuannak hi thiamsang zong nih an hngal thlu kho lo. Hallelujah. Thaset mah vialte ah thaset mu kha tluk hmanh khi kan fimnak hi a tluk rih lo cu. Rali khi a kau maw? Khi dawr khat te khi ai hngal la lo cu. Kha ve bantuk Pathian hngalhnak leng luangpi kanmah hngalhnak khi dawr khat hmanh va tluk rih lo cu. Thiang Thlarau rianṭuannak a um maw? Thiang Thlarau rianṭuannak a um ti lo ti hi cawhmi hnuk. Khamhnak a tlau ti hi cawhmi hnuk, khamhnak a tlau bal lo. Cun a pathumnak ah holh thei lo te hna a um ti lo, Pathian nih chawnhmi te hna a um ti lo timi te hna hi Pathian chawnhnak a um ti lo timi te hna hi cawhmi hnuk lawng te si. Holh thei lo a um, a tu a um ve ko. Sak maw? Voikhat na cu ka hawipa nih siapa tu zan ka ra kho la lo ka ti. Ziah na rat khawh la lo ka ti. Holh thei lo online ka cawng ta la ti. Aye. An va cawng ko cu te kha. A tu si. Van leh ah le ṭha lo. Sak lo maw? Holh thei lo a cawn ma cawn si. Atu hi nal prophet zong kan chuak chin lengmang i prophet piu hi kan duh tuk le kanmah le kanmah na prophet ti khan min kan i tar cu. Bible ah hin prophet a sami hna cu Pathian nih prophet a ti hna. Nihin ni kan nih cu kanmah te khin prophet kan i ti. A poi kho taktak. Zoh hmanh u law. Cucaah cun Pathian nih chawnhmi zong a um. Pathian cu ti u sih. Mi vialte Pathian a si. A nungmi Pathian a si. Mitcaw, hnachet, cathiam lo, Baibal rel kho lo, a chawnh khawh dih hna. Nan zum maw? Hnachet bak a simi, mitcaw bak a simi a chawnh khawh hna. Zei in? Biatak zong siseh, biathli zong a chawnh khawh hna. Sermi thil vialte hi a lamkaltu an si. Biathli timi a um maw? A um tuk. Biathli hi a um lo eh. Sizung ah tlikpi ding si eh. Hi ti pawl kha cawhmi hnuk si aw. Ka tuu nih cun ti u, ka aw thei i kei zong nih zeiti kha pa fa aw ai thei bal lomi nan si ahcun pa fa nan si lo tinak si ko. Cawhmi hnuk a tor maw tu lio ah hin? Cawhmi hnuk na ei na din peng ahcun na paw fak lai i na zaw lai i a donghnak ahcun na thi la. Kha cawhmi hnuk kong ka van chim mu. Mah cucun rawl zong ul bal lo, cheuhra cheukhat zong hei fir pah peng. Nupi fa zong hei daw lo, vale zong hei daw lo. Lenglei ah Pathian mitmu ah ka cawl ti si loin mi mitmu ah vai cawl le vai cawl le thiam ngang in style ngang pulpi cung a kai lengmang mi pawl hi cawhmi nun si. Farasi nun si. Farasi mi cu Jesuh nih zeitindah a ti hna? Baibal an hman ṭung ca Baibal bia kha cu ngai piak ko u law, a herh le zulh piak ko u law, van ka zul u, an nawl bel i cawn hlah u. Cawn awk tlak lomi thawngṭha chimtu, nun cawn awk tlak lomi nu le pa, nun cawn awk tlak lomi fale lakah upa cem, nun cawn awk tlak lomi hruaitu paohpaoh hi ai cawhmi kan si rih. Kahpia. Khat lei ah le lapsawng saknak hei tui hei lam ngai. Mitthli he thlen la pi pei hei lam ve. Putpi cung vun kai zongah mitthli he i thlak ve ka khuaruah bak haro. Lapsawng zong tui thotho, Pathian hlasak zong mitthli he sak kho thotho. Cawhmi, cawhmi, mi, mi, mi. Ah. Pathian rian ṭuantu Pathian rian te kha kan ṭuan awk si ko. Nainganzi hna vai cawh thulh ve i kannih pawl nih kan dirkamh ve hau ko e. Cawh kha a hau lo. Kanmah le kan dah te khin um ning si ko. Cawng sia nih sia a cawng ah khan a siangnak kha si ve ko seh. Ramkhel lei a ṭuanmi hna nih an office te ah khan hlawptlo ngai meeting tuah ve ko hna seh. Kan nih Pathian rian ṭuantu zong nih khan zei an lakah vai tel ve le va tlangtlak len kha hau ve lo. Kanmah te aho dah cawka ah rawl a chum eh sorry ekput ah rawl a chum bal. Ahodah ihnak khan ah pawng a kal bal? Amah le ningcang te um ah pe ai dawh cu. Hallelujah. Amah le ningcang te um ah cu ai dawh cu. Sam hi lucung a um ahcun duh a nung tuk, kheng chung a tlak ahcun fi a nung cemmi si. A pulpi cung tuah dingmi zong hngal lo. A leng tuah dingmi zong hngal lo. Atu hi mu pulpi le biakinn hi ai cawh dih cang. Zei ruangah? Duh le night club bantukin lamnak kan hman. Duh le capo saihnak kan hman. Duh le i sawhchihnak kan hman. Duh le mi zeunak ah kan hman. Pathian nih Lai biakinn ah lut thluahmah sehlaw cabuai pa zeizat hrawng thla leh hnga ka ti. Cawhmi Pathian nih a duh maw? A leng cabuai cu a leh lo nak nen biakinn cabuai cu a leh bak ko. Zei ruangah? A ne ya sa lo. A ne ya sa lo. Cucaah cawh hi kan ralring a herh maw? Zei paohpaoh kha zum ding si lo. Khrihfabu bu khat cu thawngtha an chim lengmang mi kha zeitin an tuah? An zoh fel i a chimmi hi biatak si maw, a lih si maw, a hrawkhrol si maw? An check. Mah tikah an Khrihfabu kha him. Khrihfabu zong hi crusade tuah lengmang mi pawl zong khi an ṭhangcho hlei lo. Zeidah anmah subject tein thlarau lei ah a kalmi hna kut ka on zia a thiammi tu khan an ṭhang. Hallelujah. Atu tan cu anih kan ca cang le hmai kum cu amah siseh hi ti pawl zong kha cawh tuk ding si lo. Thluachuah nan i copi mi kha pe thluahmah law puitling lak khan pe ko u. Zoh hmanh u, cawh timi cu zeidah a si rih? Khrihfabu chungah Khrihfabu chungah hin cheuhra cheukhat te hna felfai tein kan pek. Mah kha ka ngui si. Sanate ṭhut ngui le ah kan hmannak a dik lo i naingan yi lulu bata yi lulu kan kal a si ahcun cawhmi a si lai i Khrihfabu paw a fak peng la. Bawipa ai lawm la lo. Cawh phung si lo. Cun Pathian bia kha pawh in kan chimmi, lih in kan chimmi, hrawkhrol in kan ṭawnmi vialte kha cawhmi lawng te si. Mah cu capo kan talh lengmang mi zong hi fiannak ding caah a ṭha ko. Fiannak ding caah an chimmi kha mipi nih an nih caah khan capo an chim ti awk ṭha lo. Nan nih ve ko cu teh. Sanate hramhram hi capo lawng te lak hi sawppawp phun hei chim thluahmah khi cawhmi si cang. A ṭha lo. Jesuh thawngṭha chim lo, capo pakhat hmanh chim lo. Laimi lawnglawng kan si. Cu pinah zei tuahsernak taktak ahcun level 1 hrawnghrang kha kan si i kan van chim taktak tikah cun zakhat ah zakhat a fel ngang dizai in chim zong hi cawhmi si. A chim i kan thiam tuk cio le chungkhar ah hin zeidah kan si ti hi kei nih ka theih pah ngai le ka lungre hi thei ngai tawn cu. Cheukhat an nupi an vale an zei kan ti pulhpi he kan inn siseh law sia ka duh cem ko an ti. Zah ka ti na pulhpi ahcun mu an ziam he ṭha tuk cu an ti. Cawhmi nun cu chungkhar ca zong a dam maw? A dam bak lo. Cucaah cawh lomi ti kha Mirang caah cun a telh. Nazi pathum. Kha rel hi tuah usih. Zei mei kangh kangh a hmangmi zei mei. A pasarihnak ah pariatnak lungpi a cheutu saubul. Mah pariat hi biatak si ko lo maw? Si. Kha rel rih tuah usih. Ke caah meiinn cun ceunak a si ti. Pakuanak Aw, a tangah khiti ka fit sual mu. Zeidah tahchunh? Thlalang. Rel Kha rel hna usih. Kha a nungmi thaw a chuah hnawhmi ti ca a nungmi ka in ka telh cang mu. Cucun biatak cu zeicahdah a si? Hleikhatnak, cawnpiaknak, hleihnihnak, oh, alnak caah ti. Cun teh hleithumnak remh, a pal hleilinak, dingfel tein mu. Mah vialte hi biatak cu an si. Phun zeizat dah kan hmuh khawh? Pathian cu van ti ṭhan u sih. Thlarau a si caah van pe ṭhan u. Thlarau le a biatu hna nih thlarau le biatak in ai awk ai tal rih. Rel rih tuah u sih. One, two, three. Pathian cu Pathian cu thlarau a si caah biatu hna nih thlarau le biatak an biak hrimhrim ding a si kha. Thlarau in kan biak maw ti kha A sai. Atu biatak in kan biak maw timi kha B sai. Biatak cu phun zeizat dah um? Phun li. Phun 14 sorry. Zo law a nungmi a sinak hi kan duh maw? A ṭhawngmi a sinak kan duh maw? Kap nih har vainam timi cu Pathian bia nih na nunnak an khen i na thinlung put le na ziaza le cun na zirpheinak tiang hei ti ko sih an hngalh tikah na zawn bak kha na nupi hmangin na va hmangin na nu le pa hmang na fale hmangin na sayate hmangin Pathian nih an chimh tikah nai lawmhmi maw a tam deuh na thinhang? Okay. Nan chim lo le sin na sa dih ko nan nih. Kap nih har vainam hi kan uar maw? Kan uar lo. A taktak nan uar lo. Mi cawnpiak lawng kan duh i mi nih cawnpiak ve kan duh lo. Cheukhat Pathian rianṭuantu tampi cu mi cawnpiak lawng kan duh i mi cawnpiak mi ah nun cawn kan duh ti lo. Mah thawngṭha chim thiah lawngah an i pum i amah thawng chim lo paoh ahcun an piat kuat. Kha pawl kha an um ve. Kha zeidah si kha? Kan lungthin le kan ruahnak kha a hngalh dih. Kan uar maw? Pathian nih a kan hngalh dihnak kan uar maw? Kan uar taktak maw? Ha? Ah, uar lo he, uar he. Kha thlaici te kan uar maw? Nan aw ai din tuk e. Nan uar lo zong fakpi chim u, nan uar zong fakpi chim u. Nan uar maw uar lo? Cawh lomi hnuk te kan uar maw? Kangh a hmangmi mei. Ha? Kan uar maw? Uar lo paoh ah nan aw ai din le ah. Cuti si ahcun nan aw ai din paoh he uar lo ah ka chiah cang la. Sobul kan uar maw? Eh, ngol cang kha, ngol cang kha, ra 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 ra. Ti pawl kan uar nemmam lo. Kaltak hi thluachuah kan co lo hi, pa cem na lo lo hi. Ziah hi tin na um, kan duh maw? Kha pawl chim le bang cu i siknak, palik tainak. A donghnak ahcun Na ngamh ahcun ṭhen si ca. Single mom hi ka ngamh ve ko te. Sobul ko ko ah hin kan mualphonak si. Sanain Pathian bia sobul ai tel maw? Kangh a hmangmi mei eh salo ka lam caah mei inn le ceunak kan duh maw? Hallelujah na ti lengmang mi te kha si. Thluachuah mui cu kan duh kho. Muihnak kan hei huat ning le ceunak ah kan panh hlo ni hi cu ah na duh tuk ah hin pali ka tuah la. Thlalang te kan duh maw? Na duh tuk. Nupi va kan i cawnpiak ah kan duh maw? Duh hlah. Nu le pa nih cawnpiakmi kan fale an duh maw? Thank you ka cawnpiak peng ti hi cu a har bak ko. A zei thlen ai rel na hei ka cawnpiak ve. Nangmah kha tuak ko. Na duh le na duh le kan ti ciammam le pali tuah ve ning ah. Alnak kan duh maw? Al kan duh maw? Al timi cu aw ei party ah kal hlah aw. Salo e ka kal lo ahcun salo e ti hlah a ṭha lo ti kan i el cang. A ṭhami lei ah a ṭha lomi kan el hna kha kan duh maw? Duh lo cu. Pathian bia nih a caancaan ahcun kan taksa duhnak hi duh bak hlah u tiah a kan al tawn cu. Asinatein kan herhmi nakin kan duh deuhmi ah khin kan pal lengmang tikah kan tlau. Remh te kan duh maw? Duh hlah. Nun remh hi a har taktak mi si. Na thin van i sum deuh aw, kha na zai deuh ko hi. E e e e e kha khan cun ti. Ka pe ti la lo nai theih ko kha. Kha dinfel tein um aw, va hrawkhrol lai ti aw ti kan duh maw? E nan duh lo ti siseh. Kha zoh law ka zahmi hi pa zeizat dah a si? Ka zahmi pa zeizat dah a si? Khat, hnih, thum, li. Hi cu ka ret la lo. Khat, hnih, thum, li, nga. Hi cu ka telh lo. Laklawh mi si. Oh, paruk. 14 ah pa zeizat? Kannih cu ti usih. Biatak in kan biak lo. Biaṭha le bianuam lawng Pathian kan bia. Fiang maw? Tutan ah hin 14 ning kei cu ka chim. Nan zawn zong an in khen bak ko hna la. A 14 ning Pathian nih chim a kan fial. A forhpi lawng kan in forh hna la lo. Hallelujah. Biatak in Pathian kha kan biak a herh. A chimtu zong biatak in kan chim a herh ve. Hallelujah. Bianuam lawng kha ngaih hlah u. Biaṭha lawng kha i orh hlah u. Biatak ah in saubul ai tel maw? Kha hong tuah hong tuah ti zong ai tel ve. Atu cu bianuam le biaṭha lawng le a donghnak cu zei tiang biacapo tiang Pathian kan bia. Thlarau zong kan bia lo. Biatak zong kan bia lo. Kanmah serem ning Pathian kan bia pemh cang. Mer a herh ahcun i mer cang hna usih. Hallelujah. Biatak nih a duh le kan hlai viar seh. Operation zong kan tuah viar seh. Biatak ah hin saubul ai tel bantuk in thluachuah zong ai tel ve. Remh zong a kan duh, palhnak zong hmuhter kan duh. Thluachuahnak zong pek a kan duh i a ceunak zong hrawmh a kan duh i a ceunak hmanh ah zei mei bantuk ceunak le lam bantuk ceunak a um e ti. Kak a hmangmi mei le a ceumi mei a um i. Cu ruangah zoh law kan miphunpi nih hin biatak in maw kan biak deuh kanmah duh ning in thlarau le biatak in nan kan biak hrimhrim ding a si a timi kha kanmah tein Baibal cadang kan rak i ngei le thlarau le biatak in Pathian kan biak awk kan ti le awk cu duh paoh in tuah khawh si cu. Kha mi puai ah khan traffic ah khan light pa zeizat dah um? A cung cem kha sen a lai ai hre tang cem hring. Mah pahnih hi a sen le a hring hi hrimhrim si ko lo maw? Dir hrimhrim, kal hrimhrim. A engmi cu zei awk kal lo zong a poi lo, kal stop zong a poi lo, si ko lo maw? Nihin kan miphun nih Pathian kan biak ning cu a engmi in kan biak. Kan duh pong kan duh le kan stop, kan duh le kan kal. Awk timi cu tuah lo zong a poi maw? Tuah zong a poi maw? Pathian nih mati khin kan biak le dawh kan tlau viar cu. A hau duhning Pathian biak dah a biapi bik? Pathian duhning Pathian biak hi a biapi bik. A duh bikmi biaknak cu thlarau le biatak Pathian biak a si i Thiang Thlarau kan co hnu ah Thiang Thlarau mitmu chungah ka cawl ti kha kan i hngalh hau i dawtu taktak nih a kan chimhrimh a kan cawnpiak i kan zawn bak ah ziah a kan ti zongah kan lawmh hrimhrim awk a herh. Hallelujah. Mino pawl zong velhlei a thiam ning hong ka poi lo cu an titu hna khan nan hei dawt deuh i ka fa chimh ngai awh caan a thiam sawh na phone kha kha za cang seh ti tu kha kan huat hna. Cucaah cun vawlei ah kan duh paoh Pathian kan biak kan duhmi kan zum maw? Pathian duhning kan biak ah teh Pathian duhning a biakmi zong an tuhmi an zum ve. Kan hal cang hna kha aw. Rawlhrawm hi ka sawm u law, for example ah, keimah duhning maw nan chumh la nanmah duhning in? Zei ruangah? Cucaah cun rawlhrawm kan i kawh hmanh ah kan sawmmi hna duhning kan chumh va si kaw. Pathian ngaite kan biak kan ti le dawh kan biakmi duhning biak lo a biatu duhning kan hei biak cu. Mah hi kong hi ka chim i unaupa pakhat cu Khrihfabu nganpi ah ummi si. A min cu van chim la lo mu, a bu mi zong chim duh hlah ning mu. Zarh hnih hrawnghrang vancung pen ah van cawn cun a hmai zarh ka vai pum i ka ṭap ruangmang ti. Khrihfa upa si. Ka lut kho bak lo ti. Zei ruang ti si ahcun thlarau mi ai au hnu ahcun a lutmi vialte hi thlarau le biatak in an bia taktak maw timi kha ka ruat e ka ṭap ruangmang e. Biakinn an lut na tein an nganh rih ko mu e fiapa a poi tuk e ti. Thla tu kan cam ko la aw a ka ti. Pathian kan biaknak kum zeizat dah si cang? Va na tuak ve. Nangmah duhning na biak maw a tam deuh Pathian duhning in? Pathian duhning biak khawh si maw? Joseph nih a biak bak. Daniel nih a biak bak. Sadrak, Meshach, Mesak nih an biak bak. Hannah nih a biak. Naomi zong nih a biak. Ruth zong nih a biak. Mary zong nih a biak maw? A biak bak. Nihin kannih Laimi cu Pathian hi phone tluk hmanh in kan tlaihchan ti lo i Pathian hi ngakchia deh in deh kan rianh rih ko i Pathian ngaite a simi kha dingthlu lairel Pathian a si ve tikah kan tuh ning tein a bia ning te rian a ṭuan ve mi si. Cucaah cun kannih cu hoi nawl a cawng ding kan si lo. Pathian duh ning tu Pathian bia ko hna usih. Ka tawnmi pakhat cu Kawlpa si i Rengkun kan kal lio ah Rengkun ah ka rak um lio ah Rengkun ah ka hawipa nih zei ka ti Hey David ti phongci cawng tua cia su a ka ti Suiti kong tua phu la ka ti tua phu ka ti Phura khi nan thei thiam maw? Ka fale phura khi pakuda te khi khi kal si a kan ti e ka ti kan kal pa khan bat hngak a hau i bat hngak lai ah khin thingkung tangah an pathian kha milem te kha a rak i tauh i khakha Chikkhat te a ti a ka den ai phoih zoh i a khup ai bil i vui thum a kun hnawh. Respect a pek i a rang tuk tikah khan ah ya na rang ngai e ana ding um tung lo saupi ma te na biak ko ka ti. A poi lo a ka ti. A ka den cu a pawng ah a phoih i hei khup ai bia ai biak i mah cun bat cungah kan kai i Suitukung City ah cun kan kal. Suitukung City kan phak hlan ah na ka den phoih a ka ti. Aw samaw e ka ka den te kha kai phoih. Amah zong ai phoih ve. A chung kan lut rih lo. A kulh hrawnghrang kan phak ah i phoih a ka ti. Ti. A kulh hrawnghrang kan pha i phoih a ka ti. A chung kan van lut hin cun rumra nei tuk kaw. Pathian kha a duhmi ai thim. Khi a ni nawnmi he, ai dawhmi he, nakmi a nganmi he, a phunphun um caw. Ai uar cemmi te kha ai thim le a hmai ah a ṭhu ko. Mah khan thla a cam le pangpar kha a cawk i a toh. Meite kha an ceuhter tikah iang a nei tuk i phone zong um rih la kaw mah lio chan ka ti ka um har ning hi ka um har ning ka mit tal kha ku seh law ṭha hnga ka mit zong a ku kho lo king nawm pi cun a pawng ah cun ka ṭhu thlacam a tui tuk ai nazi pakhat dengmang a rau kai kha puang pah ve cang le atu bantuk kan pemh hlan si cu aw loi pah cun khoi tong ve tuah ning ka ti bat kan hngahnak bat khi bus stop ah khan ka hal mi cu khoi tunai Pathian na biak dan kan hal kho maw ka ti aw ka hal ka ti zei ruang dah milem a fa deuhmi na biakmi Pathian hmai ah khan tong minute le minute dau ma chau minute pahnih pathum hmanh na rau lo na dir colh i cun ka deh zong a pawng te ah na phoi i ziah hika Suitikong City vial ah hin saupi thla na cam i ka denh hmanh kha a chung kan lut hlan a kulh kan lut hlan ziah na ka phoipi ah hal hau lo cu ti e ta nih siam a si ne a ka ti cu na holh tam a ka ti hi a salo e kan hal mi hi hung ka leh ko na thin zong hang hlah seh ka ti A ka leh duh ti bak lo i ka hei hal chih lawlaw mi cu ka um har tuk caah khan mu ka le sa ka chi ve cu tong ve cang ning ka ti. Khaka thingkung tang Pathian maw a ngan deuh suiti kung Pathian ka ti ko. Mah khan a ka leh duh ti lo. Khua a tuak i a fim ve caah khan aw a ti. Zei Pathian dah upat deuh? Sui ṭikung timi cu sui vialte in an dih heu i an ṭamhmi phura tinak si. Sanatein thingkung tang i kha cu zanga man lawng rak si cu. Rumra a ngei maw? Sui ṭikung te rumra nei maw? A sese muidawh tete khan rak tampi cu. Le tleu nawn te khan rak toh cio tikah khin mit khi thi ko cu. Zeidah chim ka duh? Mah mipa nih cun thingkung tang Pathian kha a ne sawh deuh i phura i Pathian kha a upat tuk ah hin keimah tiang khan phanat lengah a ka phoihter. Cu ve bantukin biakinn hi Laimi nih khin kan hei upat ngai hi inn hi kan nehsawh ngang le cu pa he cun kan i lo ka ti. Nihin ah kan kalnak kip hi hmu thiam thei thiam u selaw biakinn le pulpi lawng te an rak si dih cu. Hallelujah! Hallelujah! Kan kut beng hna usih. Biakinn ah zadang nih, pinlei ah zadang nih kan si awk si lo. Thlarau fa kan si ahcun Pathian nih a duh bikmi thlarau le biatak in kan biak hrimhrim ding a si. Biakinn ah Pathian nganter i inn ah fa deuh in chiah. Mah pawl kan si awk si lo. Mah ruangah cun phundang rel hlah u. Biakinn hin kei a ṭhin ka ci lo. Zei ruangah ka kalnak kip hi pulhpi he ai lo cang ti kha ka hngalh cang. Hallelujah. Hika zumtu kan i tawnnak a si caah kan i butnak kan family pi si caah thil kha Pathian ka upat ve caah le zumtu hna kan ṭihzah ve hna caah ka thil ṭha deuhmi cu kai eih phung si ko. Respect kan pek hna caah. Asinate ka thinlung tu cu biakinn ah khuazei maw i umter lengah khuazei maw umter kha cu ka kaltak hrimhrim ve a herh. Khua ka tuak i dawh ka pemh hlan ah hin aw ka ti Pathian hmai ka khap lo tuk cu. Dawtmi keimah ka rak i palh bantukin palh ve kha Pathian nih an siang lo. Hi thlarau le biatak hrimhrim ka van biak hnu ah chungkhar a dam ning kha ka khap tawk tein nanmah zong ka co ve hna seh ti ka duhmi si.